dan salam sejahtera. Yang terhormat Sekretaris Daerah Kota Kotamobagu, Bapak Insinyur Haji Sande Dodo MT, bersama Ketua Dharma Wanita Persatuan Kota Kotamobagu, Nyonya Haja Haliintan Dodo Papetungan SEME. Yang kami hormati unsur forum koordinasi pimpinan daerah yang sempat hadir. Yang kami hormati Bapak Ibu pimpinan pejabat tinggi Pratama, pimpinan organisasi perangkat daerah. Yang kami hormati anggota DPRD Kota Kotamobagu yang sempat hadir. Yang kami hormati Kepala Kantor Kementerian Agama Kota Kotamobagu, Bapak Haji Saiful Bongso MPDI. Yang kami hormati Ketua LPTQ Kota Kotamobagu,